Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn ba tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, bia kä mal kä Nuer Online TV. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, ɛ lɛr mɛ ca lat. Ca jɛ lat kä social media, kä bi kɔn liŋ, kä kɔr gua̱th ëëdan ëë ca mal, ca jɛ lat rɛy wec. Kiɛ ca jɛ lat rɛy wec kä Maiwut. Ca lat ɛn ɣöö kɛ kɔr mal kä, cua jɛ lat ɛn ɣöö ba mal dɔ̱diɛn ba jɛ lat rɛy wec kä Loŋcuk. Ɛn täämɛ, mɛn ca ku lar gua̱a̱th mɛ mɛn bi kɔn liŋ, kɛ mal dee wä lat rɛy wec kä Loŋcuk ɛ Nuɛri. Ɛ mat palä, malä mi dee lat kɛ cäŋ 14 la walɛ. Ruɔ̱n 2024. Kä Loŋcuk ca kap nhiam, ɛnɔ, ca lat ni ɣöö ca kap nhiam. Ɛn walɛ cäŋ kä 14 ruɔ̱n 2024, ban lɛr mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl ɛ gɔaa. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Nyuakä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in nhɔkɛ jɛ ni ɣöö dee kɛn lɛr liŋ kɛ thok nɛy tin naath. Bi kɔn mɛ dan cuɔr lat ban jɛ cu liŋ kɛɛl, kɛ kui̱ mal kä min dee wä lat rɛy wec kä Loŋcuk. Nɔnɔ. Ca lat gua̱a̱th mɛ mat palɛ mi ca rialikä, ɛn ɣöö dee lat rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Loŋcuk kɛ cäŋ kä 14, ruɔ̱n 2024. Ca lat ɛn ɣöö cɛ pak, ca kap nhiam kɛ cäŋ mi ba nyɔk kɛ mi lɛn jɛ. Luɔt kä min kap kɛ jɛ nhiam kɛ jɛ ca lat gua̱a̱th mɛ ɛ ɣöö nɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö banɛ diaal cop tin nan kɛnɛ duɔli kam ciëni kɛ duɔli kam buɔ̱ni kiɛ pa̱a̱tni a tin kɔn tin yan kɛ South Sudan. Kɛn buɔ̱n diaal kɔn tin dee kulɛ wä rɛy mal kɛn mɔ, kä Loŋcuk ca lat ɛn ɣöö ba kɔn la lär kiɛ ba nir kɔn nan ba guäth kɛn ba kɔn ŋa̱c. You know, kɛn nɛy diaal kɔn ti lat wec kumɛ kä, kɛ kuäär wec kɛɛl, ŋuɛ̈tni amɛn bo̱o̱th duel Kuɔth, bikɛ rut in rialikä, kä bikɛ ruac kamnikiɛn kɛ ta̱a̱ in ba pal mɔ ba jɛ lat kɛ jɛ. Ci kɛn diaal ci kɛn lat in ɣöö nɔmɔ mi dɔ̱ŋ dee kɛn lat kɛɛl. Kɛ gua̱a̱th nan cikɛ rut in jek, rɛy dhuaar kä Loŋcuk, kɛn nɛy ti kɔn ti la gaat Loŋcuk, bi kɛn nɛy diaal bi kɛn kul nyɔk mi lɛr kɛn lɛr. Ruac ɛmɔ, lat jɛ rɛy dul kä kua̱ri dhuaar Loŋcuk. Mëë ca dul kɛ cäŋ ɛ 14 ruɔ̱n 2024. Ɛn dul ɛmɔ ca jɛ dul, kɛ cäŋ 14 ɛmɛ ruɔ̱n 2024 ɛn ɣöö ba nɛy diaal ɛn kɔn tin te jɔ̱ɔ̱r ce̱tkɛ ŋuɛ̈tni, di̱t diaal, ji̱ luaak Kuɔth kiɛ ni ram mɔ, mi la Nuɔɔr, kä tëë kä buɔ̱n ti gööl ba kɛ la lɛr ko dee mal ɛmɔ dee jɛ wä la rɛy wec, kä Loŋcuk ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. You know, ci kɛn lat ni wä ba pal malä ni mɔ, ba jɛ mal lat kɛ pɛth. Rɛy dul kä, rɛy duɔl kua̱r ni mɔ ko duɔl kua̱r ca lat ni wä ba buɔ̱n mi tekɛ ni da̱ŋ bärɔw ba jɛ kuany kä bun diaal tin kɔn la pa̱a̱t ni, ruec kumɛ kɛ diaal tin go̱o̱l bi guir rialikä kɛ jɛn kui̱ mat kä pal ni mɔ ba jɛ yi̱k lat agua. Kä banɛ diaal ba kä jakä ɣöö bi kɛn ben thi̱n ce̱tkɛ kɛn buɔ̱n in kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan kɛ ŋäc kɔn in ɣöö kɛn buɔ̱n a te gaan wä ti go̱l ti kɛn kä pa̱a̱t in ti go̱l rɛy wec kä South Sudan. Kɛn diaal tɔ̱ ba kɔn la lär, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee kɛ ben kɛ jɛ ca ku lat in ɣöö banɛ bärɔw ba kä go̱r kä kɛ. Nɛy ti kɔn ti bi ben, gua̱a̱th mal kɛn mɔn. Kä ciö nɛn da̱ŋ bärɔw tɔ ba kä nööŋ kä muktäbä tuɔɔk kɛ ɛn walɛ amɛn cäŋ kä 24, cäŋ 24, ruɔ̱n 2024, kä nɛy ti tɔ̱ tin kɔn ba kuany kä buɔ̱n ti gööl ɛ wa, ba kä go̱r ɛmɛn ni cäŋ 24 ruɔ̱n 2024. Kɛ ɣöö inɔ, larɛ kumɛ South Sudan, kɛnɛ kumɛ Upper Nile kɛ kumɛ Loŋcuk, la diaal ŋuɛ̈ni di̱t ji̱ duël Kuɔth, amäni mɛn tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan, laat kumɛ tin kɔn te muktäbni, bakɛ lɛ lär ɛn ɣöö, banɛ ŋot kɛ mi te kɔn kɛɛl kɛ ɣöö banɛ mat palɛ malɛ nɔmɔ la rɛy dhuaaran, kä Loŋcuk. Nɔmɔ, latdɛ kuäär ɛn da̱a̱n ɛn la kuäär wec, kä Loŋcuk. Mi rɛwdɛ, jɛn i̱ la̱rä kumɛ South Sudan, la̱rä jɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ce̱tkɛ Honorable Taban Deng Gai, la kuäär in guur kuäär in di̱i̱t kɛ kui̱ lätni dumni tin di̱t kɛnɛ duël kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p in, jiɛn kä Pagak, wä kä Maiwut, wä kä Loŋcuk, wä kä Paloc, ca ruacdɛ ca jɛ lat. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ, duɔ̱ɔ̱p dan jiɛn, rɛy wec kä Maiwut, mɔ bä kä Pagak, wänɛ kä Loŋcuk kä bɛ wä rɛn kä Paloc, ko ca ruacdɛ lat ni wä ba jɛ lat, kɛ Kɛ ruac mi ca lat ɛ Taban Deng Gai, cɛ lat ni ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi gɔaa mi go̱o̱ri jɛn ɣöö dee kuäär Taban dee jɛ la tɛth lɔaac kɛnɛ kumɛ South Sudan kɛɛl. Kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi wä duɔ̱ɔ̱p mɔ mi wee wä thuɔ̱k kiɛ wee wä ti thi̱n, bi ti diaal bikɛ gɔw kɛ ɣöö bɛ ji̱ wec jakä jäl ɛ lɔr kɛ tin diaal tin go̱o̱r kɛn kɛ kamnikiɛn. Ce̱tkɛ ɣöö mo̱o̱r raan kä Maiwut cu jal ɛ gɔaa mi ci duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mi cɛ ɣööŋ, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ɛn gua̱thdan ca lɛr mi ca jɛ thop thi̱n, bia kɛl media, kuäär in kɛp Luɔ̱ŋ Cuk kiɛ commissioner kɛ warɛgakdan cɛ gɔ̱r, Honorable Dak Tut Dei, kuäär Luɔ̱ŋ Cuk ɛ jɛ ramdan ɛn gɔ̱r warɛgak ɛmɛ, kunɛ diaal ɛ jiök ɛn ɣöö ca rɔ da̱a̱ rialikä, ba ri diaal ba kɛ rialikä kɛ kui̱ mal kä min wa lat kä Luɔ̱ŋ Cuk. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan kua nɛmɛ kua jɛ kap nhiam kɛ jɛ ɛn ɣöö ba mal bɔ lat kɛ kɔr gua̱th ɛn bɛ ɣöö ka̱n buɔ̱n diaal, ka̱n kɛ jɛ kɛn gua̱th ɛn kɔn nan. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee mal dee jɛ lat kɛ jɛ rɛy kä Luɔ̱ŋ Cuk. Ɛ jɛn lɛrdan ca lar ni mɔ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuan nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ cup gua̱th tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Nyuakɛ kɛ naath kä ku subscribe, bia tekɛ mal. Bye bye.